Bon, entreprise yawe witwa nde? Ego, je nitwa Kwizerimana Justin, umuyobozi mukuru wa Oracle Company, ihinguriro risanzwe rihingura amavuta muri tournesol canke amavuta y'amahoke. Dusanzwe dukorera mu Cankuzo centre, quartier Ndava, kw'ibarabara rya kabiri. Ego. Hanyuma ikidasanzwe muri ayo mavuta ni igiki? Amahoke. Ikidasanzwe muri ano mavuta twebwe dukora ni uko atagiramwo ca kinure kibi kizibira imitsi, ico bita mauvais cholesterol. Bisigura ko abantu bafunguye ibintu vyagiye kubazibirira imitsi, barafungura amavuta y'iwacu, canke umuntu wese bashobora kuba barabujije amavuta, bara aba diabetic n'abandi bafise birya bibazo bita thrombose, aya mavuta twe barayafungura kuko amavuta afasha ko amaraso atembera neza kandi agatuma ivyo binure bibi binava. Uretse ko muri yo atabirimwo, atuma abamaze kubigira mu mibiri yabo bivamwo. Hama ikindi naco nuko ushobora kuyafungura ari mabisi uyamemereye ku mfungurwa, canke ukayisiga ku mubiri no ku mushatsi, ukayasiga umwana muto mu bebe, ibintu bikabandanya bigenda neza cane. Niko kabirya twe dufise muri Oracle Company. Yego. Hanyuma igiciro? Igiciro ntikivuna. Nk'ubu twewe mudusanze muri foire, turi muri promotion ku biciro vy'abandi aho muri ville twakuyeko 4000, hariho n'abo tuba twakuyeko 6000 bivanye n'aho wayaguriye. Yego. Bisigura gute rero? Aka kabido ka 5 litres ni combien? Hanyuma ako kandi ni combien? 1 litre et demi? Ni 1 litre. Ni ukuvuga ubu 1 litre turiko tuyitanga ku 10,000. Aka ka 40, aka ka 5 litres turiko tugatanga kuri 46 000. Ahandi hari igihe usanga ari 50, 52, urumva ko twebwe turiko tubigenza neza cane. Yego, mugabo ya Ivyo biciro uriko ubimbwira ko ya promotion, kuko tukeneye igiciro ya igiciro exact, no kuvuga ugiye ku muntu yandanguye, ko turafise abaturanguye ngaha muri ville, muri Galerie Ideal Event, ama no kw'isoko mu Kamenge uca uyagura 48,000. Yego. Wowe rero.